Kaledi, happy birthday, Kaledi. Happy birthday, Kal, Eddie. More birthday to come. Kampay. Hello, Kaledi. Happy birthday. Inom mo ko na yan, ayaw, gogoya mo, paka-healthy ka. Kasi alak po, nandaan masirita taro ulit Hanya sa nga happy birthday, labitin. And, God bless kikyo kami dyan. Okay? Happy birthday, Kal. Love you. Good afternoon po sa atin pong lahat. Kay Nono Eddie, we wish you a happy birthday and may you have a long and satisfied life. God bless! Happy birthday, Uncle! I love you! Hi, mga! Hello! Hello, Chitali! Kal, happy birthday! Hindi mo yung bagbag games and makamang kapecho, kagitak. I love you! Happy birthday! God bless! Okay. Kumusta namin kani kayo, kapamilya? Sana kanyaw nga algaw, makipagsaya tera, kanya birthday, Uncle Eddie. Happy 60th birthday, Kal! We love you! Laging ingatan mo yung bag-games. Ano ko na, managdo ka ba at toleng? Makapasyar ka pa kanyaw. Antere, syempre, makasama mi pa ko, no, malalabet kami. And lagi mong isipin nga, ikabing kakakana mo, neturing mi ikaw nga isa nga ama, tawan mi amamin. Mahal na mahal mi ikaw, Kal Eddie. God bless you more. Morning Philippines and good evening USA! Happy birthday Uncle Eddie! Happy 60th birthday! So wish ko kanikaw good health lagi, pray lang ka na yun nga nagana si goy-goyen tera nga pamilya and happy birthday! Happy birthday, Lo. More birthdays to come. Take care always, Lo. Happy birthday, tatay. Pasensya ka no, marik na kalubet. Enjoy mo yung birthday mo. Wish you good health and sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. I love you. Happy birthday, tatay! Matanok la to dati nga baletera. Nanyang kasyalawan, masingam mga minto niyan sa unag. Nanyang kapet sa unag, masingam mga minto niyang kalawan. Kanya karoy batak na. Moran, mga sa unag, mga malirum pero moran pa rin. Kanya karoy turot na. Pero sangaw, maritar pa bariku pero arayo tarape siguro kato dati nga sitwasyon tera. Kaya lang, mawag nga masarin na tera na arayo yan at tafula mi sa pangarap tere. Ginamantindya mo si Nano kaamta, awang kami dyan, awang kami na doy, pati Jiro, eskwela. Entre marimang ba mamisala birthday. Sano uli nga birthday mo, yan mamista nga birthday mo uli. Mahorulon tera. Inay kayo ni nanay, inano'y bagino, alagaan no. Kasi naririhat no, magatang tera natarok namin nga kayat teran pero masisihat kayo siya gidin. Araw parang itaktakitan nun. Mas napot, awang kayon. Kinangan, nohanan ng tubawal, tunapot, kanya bagi, iwasan nun. Marino nga sosobran. Amunong nga niya matinap no. Pa-check up no sigidan. Kan ikayo nga min nga ka-familia, kakapisa, ka-auntie, ka-uncle ko, ngamin nga kofon ko, karubak, ngamin nga barik peba na meet, ani kayo ngamin
nga arunay ofun na sangaw dakal na ofun no sangaw kani kami kanyo nga selebrasyon yung birthday tatay ko mabalat kani kayo ngamin yaafu ya mangitoli kanya ngamin nga banag no nga effort no and masirita tara na tarok. God bless you all. Happy birthday ulit, tay. Fly